Lisa, mae mor hyfryd gallu dod atoch chi'r ardd heddi, fel fi'n siŵr bydd rhai teulu a ffrindiau wneud dros yr wythnosau nesaf. A mae'n neis wedyn cael cwbl o syniadau ar beth i baratoi iddyn nhw i fita, achos mae'n siŵr bod lot yn cynnwys fi yn chwilio am syniadau ar hyn o bryd. Ie, wrth gwrs, a croeso nôl yma, mae wedi bod sbel. Ond, odi, a ti'n mae pobl yn becso lot yn bwyty beth i fita, a'n enwedig nawr bod nhw'n gwybod bwyta tu fas. Ond wrth gwrs, chi'n gallu coginio tu fewn a mynd mas. Mae hwnna yn opsiwn. Ond ni'n gobeithio gewn ni lot o dywydd ffein yn dod mlaen. So beth fi wedi gwneud, fi wedi cynnu yr fire pit ma fan hyn, wneud barbecue y tro'n iawn, sy'n gyda fi barbecue. So ni'n tueddol o just cynnu tân yn yr ardd, a ni'n dod i'r grill neu'r sosbenni, ta beth sydd gyda ni, beth ni'n coginio ar y top a i ffwrdd â ni. So beth o'n i'n meddwl nelen ni heddi yw just cwbl o awgrymiadau. I ddechrau gyda, mae'r archfarchnadodd yn gwerthu yr skewers mae wedi wneud yn barod. Cig o'n i hwn, y lam. Felly mae hynna yn barod i fynd arno. Dwi wedi dod i bach o olew olewydd fan hyn mewn bowlen, a wedi pigo bach o rosemary o'r ardd, a fi'n mynd i ddefnyddio hwnna fel bach o frwsh, jyst i ddod i bach o olew dros y cig cyn dod i fer y grill, achos mae'r grill yn dwy. Mae dyn ni'n moyn dda fe sticio'n syth i'r grill, felly bach o olew. Fan hyn mae gyda fi yr cigeidion, so to, jyst mater o ddod i bach o olew ar ben rheini, a geith rhain wedyn i fynd yn syth ar y grill fan hyn. Nawr, fi wedi cynnu'r tân ers tu awr fyddwn ni'n meddwl erbyn hyn, os nad mwy, achos mae fflamau. Mwyn coginio, dyn ni ddim yn moyn y fflamau, mae hwnna'n ei losgi, a wedyn wrth gwrs bydd y cig yn amrwd tu fewn os ych chi'n coginio rhywbeth fel y ciwiar. Felly, fi wedi mynd am yr cigeidion a'r y cigon. Bach fwy o olew dros y top, a wrth gwrs mae gobeithio bach o blas rosemary yn mynd fyna hefyd. Fi'n dod i bach o olew gwahanol, as fi wedi cyffwrdd ar cig fyna, mae'r olew nawr yn creu y fflamau, iawn i'r char grill. A fan hyn mae gyda fi bach o halloumi wedi torri, wedi sleiso, a fi'n dod i hwn ar ben y gridl fan hyn, ar pen pan, gyda olew, a mae hwn yn addas ar gyfer llysieuwyr. Felly cadw fe ar wahân i'r cig wrth gwrs. A fel chi'n sôn, opsiwn bach neis i pwy bynnag sy'n y draw, a wedyn yn enwedig falle gyda'r cig, mae prynu rhywun am barod ar y skewers hefyd, yn safio bach o waith, achos mae'n gallu bod bach yn ffafflyd bydden ni'n gweud i gallu adeiladu nhw. Odi, yn enwedig, dyn ni'n gyfarwydd â cael ffrindiau draw, neu rhieni draw ac yn y blaen, felly cadw'r gwaith yn rhwydd. Taten gyda fi fan hyn, taten bob, wedi cael ei ddod yn y microdon am ychydig o fynidau. Mae 'da fi foil fan hyn. So beth dwi'n mynd i wneud, just i orffen hon. So mae wedi coginio peth, mae wedi meddalu. Dwi'n dod i bach o olew ar y ffoil. Dwi'n mynd i iro'r daten. Bach o halen dros y top. Mae'r gwynt yn codi yma. A wedyn fi dwi'n mynd i roi fel dolen bach ar hwnna, a mae hwnna yn cael mynd mewn i'r fflamau. Mewn gyda'r charcoals mewn fyna. Nawr te, fi'n mynd i just edrych i weld os gallai i droi rhain. Yn ogystal â chymod cwcan y bwyd, mae rhywbeth fel hyn, chymod y fire pit fel maen nhw'n galw nhw, yn dyfe? Mae fe'n neis, achos dwi ddim yn dwym to. So, os chi'n eistedd mas tu fas gyda ffrindiau yn y teulu neu beth bynnag, mae'n rhywbeth neis i gallu cadw chi'n dwym ar ôl chi fenni bita fyd, yn dyfe? Yn gwmws, ie, a just eistedd rownd a mwynhau, does dim hasti fy mewn wedyn. Blanced falle dros y sgwyddau a i ffwrdd â ni. A wedyn, fi'n mynd i droi rhain i fel os ydyn nhw'n barod. Just eisiau rhain i fynd yn bach yn eiraidd, falle bod eisiau hwnna i fynd symud bach yn fwy agos fyna. Fwy o res. Ac i chi, Lisa, chi'n teimlo fel gan bod chi mas yn paratoi hwn, fi'n gwybod bod chi wedi gwneud peth paratoi yn barod, ond mae'n cadw'r elfen gymdeithasol na wedyn, o gallu paratoi a dal i siarad gyda'r pobl sydd wedi dod i ymweld â chi, yn dyfe? Odi, ond hefyd cael pawb i helpu, a hefyd wrth gwrs helpu gyda'r golchi lan. Bach o arlle gyda fi fan hyn, a os yn y bowlen, mae gyda fi winwnsyn coch wedi torri'n fan, tomato a cucumber. Fi'n mynd i ddod i bach o'r garlleg mewn, troi y cyfan gyda'i gilydd, gyda bach o olew olewydd da tro yma, bach o vinegar, fi'n yw'r cider vinegar, a fi'n mynd i ddod i tamed o tomatos o'r tin, dim gormod, just tamed, troi y cyfan gyda'i gilydd i greu fel salsa bach gyda bach o coriander neu mintys neu ta beth i chi am ddodi. A wedyn, yn mynd i ddod â'r cyfan at ei gilydd. Hynna mas o'r ffordd, mae gyda fi blat fan hyn gyda salad. A gewn ni weld nawr ten, ni dynnu rhain off. Be sy'n gret yw dewis cigodd chi'n gallu gweini, nid yn amrwd, ond heb i goginio'n hollol yr holl bon llwyddo. Felly gyda hwn, a fel un, credwch ni dybido, dyw e ddim i ddant pawb, ond fel un i fi'n lico yn steken, fi'n mynd i dorri hwn mewn i ddarnau, neu'n hollol twym, ond dim ond wedi coginio ar y tu fas. Os chi'n licio wedi coginio fwy, gadwch e ar y grill.
A fi'n eisiau dod i hwnna yn ochr yr salad a wedyn digon o'r salsa dros y top fel yna yn cynnwys yr olew a falle jyst i orffen off un difyrin olew'r olewydd eto. Waw, mae'n teimlo fel haf bod i dal yn wanwyr, Lisa. Mae hwnna'n edrych yn hyfryd, a fi bendant yn gwybod beth fydd ar yn restr siopa i dros yr wythnos nesaf. Felly diolch yn fawr. Rwy'n ffili aros i allu twymo chydig o wyth y tan. Ie, rhaid i ddod yn agosach. Ie, diolch.